Pilakna skangba ia angni channel-ona na·simang sakantiko rimchaksoa. Da·alni tarikde 21 August 2026 ong·a. Da·alba anga ong·manchagipa obostani gimin na·simangna ra·baenga. Chong·motan ia me·chik silgipani ong·manchagipa aro viral ong·gipa kattarangko ra·baenga. Iako knae na·a aiao inmanpilgen. Ian da·ororo India gimikko namen viral ong·enga. Ia ong·manchagipa obostan Uttar Pradesh state-ni Mirzapur district-ni ning·o donggipa chonbegipa songoni ong·a. Chong·motan ia segipa ra·gipa Ruchi minggipa namen silbegipa me·chikmani gimin aro saksa chadambe jean garage-o kam ka·gipa Sanjay minggipani gimin ra·baenga. Mirzapur district-ni ning·o donggipa Birpuri songo saksa me·chik silbegipa Ruchi minggipa donga. Uni bilsi aro bilsi 30-san ong·kuenga. Indiba uara saksa me·asako bia ka·e ra·e donggimin ong·a. Uni segipani bimingkon Muna minga, uara foreign-chi tangka kamaina kamko ka·e donggipa ong·a. Ruchiara saksan an·tangni obote baksa donga. Munara Ruchina namen ka·sabegipa ong·a. Nokdango nanganina ua somai gita tangka paisako watatronggipa ong·a. Uni a·selon uamangni nokdango cha·a ringani komigija aro nokdang namgipa ong·a. Munara an·tangni jikgipa Ruchiko gimik gitan kusi ong·atna sikgipa ong·a. Indiba Ruchiara segipani kusi ong·ani gimik subitako on·genchim ong·omangba, una minggni nangnikani aro man·a sikani donga. Skanggipa uni man·a sikaniara bi·sa man·a sikanian ong·aha. Maina Muna aro Ruchini bia ka·aniara bilsi 5 gapaha. Indiba uamango bi·sa saksaba dongkuja. Bi·sa dongjani a·selan Ruchiara namen gisikko duknirangko man·aha. Maina me·chikma sakantian bia ka·ani ja·mano bi·sa donge ai ai ine okamaniko aro an·tangni ka·bak kurio ja·pingo aro a·palo kal·grikaniko nangnika. Apsan daken Ruchinaba an·tango bi·sa donganiko nangnikaha. Minggipin uni man·a sikaniara segipaniko pangnan ua sukko man·a sikaha. Ua segipanikoba sukko man·jaha. Maina uni segipara bilsio changsa mangmangsa nokona re·baea. Uaba ru·utede dongangja, baditaba sal ba somainasan donge re·angpilrongaia. Dikdiksa aro ru·utgija somaina uni segipani donganganiara una kusini aro chu·ongnikaniko man·jaha. Maiko daken Ruchi segipa dongjaoba ua noko saksan dongna nangaha. Salsao wachi kareni somaio, mikkawani aro sal rakani somoio Ruchini nokoni cooler nosto ong·aha. Dingkareni somai ong·ani gimin Ruchiara cooler gride dongnan man·jaha. Uamangni noko Ruchi aro uni o·bitesan dongaia. Indiba uni o·biteara sae donggipa ong·a. Uni a·selon cooler-ara jrigipa ong·ani gimin saksande uko de·tome mekkarona tarina ra·angna man·jawa. Uamangni nokni sambao bike, scooty aro auto tarigipa ge·sa garage donga. Ua garage-o kamko ka·gipa Sanjay minggipa chadambe saksa pante donga. Ruchiara saksan ong·ani gimin Sanjayko noko chonchongipa kamrangnaba jakkalronga. Uni gimin Ruchi Sanjayko okamate cooler-ko tarina ra·angna chanchiaha. Ua Sanjayna call ka·ataha. Aro waltingahode anga nokchi re·angjawa, na·songni nokon dongaigennok ine Sanjay aganataha. Ong·aigen, na·a attamchibara re·baebo, waltingahode na·a nokchi re·anggija chingon dongna man·aigen ine Ruchi Sanjayna aganchakataha. Sanjayni Ruchina aganatani miksonganiara, Sanjayara basakobanin Ruchiko man·a sike uni gisiko dongengachim. Maina Sanjayara Ruchini saksan donganiko ma·sia, aro uni segipara bilsio changsa mangmangsan re·barongaia. Sanjayni gisiko ua nambegipa somaiko watatna sikjaha. Uni gimin Sanjay attamni somaiko senggija, uni somaion pringni 10 bajio Sanjay Ruchina mamingkon aganatgija uni nokona re·angaha. A·palni gate-ko oe donako nike ua napangaha. "Madam, madam, madam," ine chang·gittam Sanjay okamaha. Nokningchini mandeni ku·rang on·chakaniko man·jaha. Indiba nokni bathroom-oni chi gam·ani ku·rangkode knana man·aha. Sanjay nokni do·ga oe donako nike nokningchina napange bathroom chipakna re·angaha. Bathroom chipak re·angon do·ga chipgija Ruchini mangglong auaniko nikeaha. Ruchini ba·ra kanchagri mangglong auaniko nike Sanjay aiao inmanpilaha. Sanjay Ruchi Ruthchini auaniko nike suk ong·e nie roaha. Indiba Ruthchini niksket dakatani giminsa Sanjay madam, madam, madam ine okama dakaha. Unosa Ruthchi an·tangni ba·rako ra·e an·tangni manggilong ong·aniko pindapaha. Ruthchi rangsana an·pilbae na·ara attamosa re·bana am·enga, da·on re·bahane ine sing·aha. Sanjay mamingkoba aganchakgija Ruthchiko nitate dongaha. Maina uni gisikode Ruthchini bimangko nike pagla changpilaha. Ruthchi Sanjayko asongchakgipa kutturiona rimnapange chi aro cha·ani ringaniko on·aha. Sanjayni gisiko dongo dongsiksaka rorotojaha. Uni gimin Ruthchini babilsio kam ka·gipachi re·ange janggilchipak Sanjay Ruthchiko gipakaha. Na·a maiko dakenga, an·chingara ripengsan ong·aia. Na·a indake dakpanabe Sanjay ine aganaha. Indiba Sanjayara manijaha aro uni gipakaniko watjaha. Na·a angko watbo, bebe gitaba na·ara angna bate namen bilsi chonbatgipa ong·a. Talataniko man·soani gitade Sanjayni bilsiara 19san gapkuenga. Ruthchini an·tangni be·enko Sanjayni rim·tataniko watchina aganani gimin Sanjay wataha. Sanjay Ruthchiko watani ja·mano ua nokoni ong·kate re·bajaha. Ua pa·sikaniara kular namen nosto ong·aha, uni gimin bajarchi tarina ra·na nanggen ine aganaha. Ua kularko de·tome bajarchina ra·na re·chakataha. Ruthchiba chakatpae apsan bajarchina kularko tarina ra·angaha. Tariman·ani ja·mano bajaroniko Ruthchi nokdangna nanganirangko briaha. Indakmitingo Sanjayde medical store ba pharmacy-niko samkosa breskaha. Aro ua samni gimin doktoro name sing·e ra·aha. Ruthchide Sanjayni maia miksonganiko indakenga, mamingkoan ma·sipajaha. Attam ong·ahon uamang bajaroni nokchina re·bapilaha. Waltingahani gimin Ruthchi Sanjayko na·a nokchi re·angnabeha, ianon dongaiboha ine aganaha. Sanjayde Ruthchini dongangaiboha ine agananikon senge dongaha. Ua namen namnikaha, maina uni miksonganiara dingtangsa ong·aha. Walni bako manderang tusitokaha. Sanjay ua an·tangni ra·bagipa samko ringaha. Ua joljol Ruthchini turamchipak napange Ruthchiko dangtapeaha. Rangsanan Ruthchi mikrake maina re·bara ine Sanjayko inaha. Nang·ni auako nikaonin angni gisik dongtojaha. Uni gimin anga nangnike re·bara ine Sanjay aganchakaha. Indiba Ruthchi jechake re·angchina aganaha. Sanjay dakdrak ka·drae Ruthchiko namgijagipa kamko ka·aha. Ruthchi Sanjayni an·tangko namgija dakgani gimin aiao inmanpilaha. Indiba mingsara Sanjayni dakdrak ka·draaniara Ruthchina dingtanganiko ra·baskaha. Maina Ruthchiara an·tangni segipaniko chu·gimik kusiniko man·jaoba Sanjayniko chu·gimik kusiniko man·skaha. Unonin Ruthchiara Sanjayna jechakani grian an·tangko namgija dakna on·aha. Walgimikan uamang jikma jikse gita turimaha. Pringode Sanjay Ruthchiko wate re·angaha. Uamangni namgija dakaniara walsanasan ong·aijaha. Indiba uamangni namgija dakaniara jring jringnan ong·aha. Maina Ruthchiara an·tangni segipa monaniko kusiniko man·jaoba Sanjayniko man·skaha. Un attamoni Ruthchiara kusiniko man·e, uni bimang silgipa ong·oba giljrengbataha ine talataniko man·a. Ruthchi aro Sanjay namgijagipa kamko ka·ronge uamang ka·sanapaha. Indiba Ruthchi an·tangni segipa monakode on·tisa jamangagra dakaha. Ua golpoanirangoba dingtangaha. Uni gimin mona mamingkoba jikgipana aro pagipana aganatgija songona sruk sruk re·baha. Jen·somoio mona nokona sokbara Ruthchini dingtanganiko ma·siaha. Simsak nirokanio cha·a ringaniko on·anioba ua dingtangaha. Uasan ong·ja, walomangba Ruthchiara segipana maikoba maikoba pa·sike tuna on·srangjaha. Maibade ong·na nanga ine ua an·tangni jikgipa Ruthchiko chanchichipaha. Pringsao mona an·tangni jikgipako tol·aha. Anga angni maharichi re·anggen, walni somoiosa anga re·bapilgen ine aganaha. Indiba mona gipin biapchiba re·anggija ua nokni sambaon dongaha. Monani re·angani adha ghantaba ong·kuja unon Ruthchi Sanjayna call ka·e, "Na·a ta·rake re·babo, angade na·a gride dongna man·ja," ine okamataha. Sanjay ta·raken an·tangni garage-ko chipe Ruthchini nokona re·baha. Ruthchi mamingkoba chanchiani grian Sanjayko nokningchi an·china rimangaha. Ruchi an·tangni tuchakgipa kutturiona rimange uamang namgijagipa kamko ka·na a·bachengaha. Ruchi aro Sanjaini nokningchi napangako nike, Munaba ja·mano nokningchina napangaha. Ruchi aro Sanjaini namgijagipa kamko ka·miting cha·chako Muna nikdikaha. Uko nike Muna an·tangni dongipa ruako ra·e, Sanjaini an·tangni jikgipa baksa namgijagipa kamko ka·miting cha·chao pitataha. Changsa Munani ruachi Sanjaini skotengo pitaton, Sanjaini rang·sitani unon dontongaha. Sanjaini sianiko nike Ruchi chrikaha. Ua an·tangni segipani sambachi re·angaha. Rang·sanan ua an·tangni jikgipa Ruchikoba an·tangni ra·bitgipa ruachin pitataha. Pita man·anikon Ruchiba gitdile joljol a·gilsakko wate re·angaha. Sanjai aro Ruchini siani ja·mano Muna joljol police station-ona re·ange, Sanjai aro Ruchiko so·otaniko agane surrender ka·aha. Police Sanjai aro Ruchini manggisiko hospital-ona postmortem ka·na watataha. Postmortem ka·ani ja·man uamangni manggisiko mahari tangtangna on·ataha. Police Munako arrest ka·e uko mande so·otani gimin jail-chi donataha. Indiba iara court-o jera ra·ani gimin court maidakgipa rai ba order-ko on·gen ukode ja·mansa ma·siaignok. Muna an·tangni jikgipachi tol·a man·e cha·aha. Tol·ani gimin Munani uamang sakgniko so·otaniara ong·ama ong·jahai comment-o janapatbo. Da·alni video-de iasan, an·ching gipino gipin video-ko man·angskagen, nisoanina sakantikon mitelbea.